отты жылдар шежіресі. Аспан астын қара будақ бұлт алып, жүректерді қасіретпен қымтадық. Қызыл шақа жүргектегі сәбиде өсті өксіп, қайғыменен мұңтанып. Жасыл қырат жонын төсеп бомбаға, күлге бүгіп жатты дарқан кең дала. Ердің жүгін елде қалған аналар, мая-мая теңдеп жатты арбаға. Бодандығын көрмес үшін немістің, батыр бабам соғыстың да керістің. Отан үшін отқа түстің күймедің, ақ жалауын желбір еттің жеңістің.